Ma'am, bawal to ah. Plastic. Ma'am, good morning. Bawal po ito ah. Hindi ma'am, alam namin yan, bawal yan. Sir, bawal to, pakitanggal. Pakitanggal po, pakitanggal. Pakitanggal po ng ilaw, bawal po ito. Sir, ano ba yan? Violation na naman tayo yan eh. Sir, bawal to ah. Natulungan kasi ng ulan sila. Ha? Hindi, alam na namin yan, bakit may ganyan? Sir, good morning. Bawal po ito ah. Pakitanggal na lang po. Ma'am, good morning. Bawal po ito. Tanggalin po natin.